күнүнэн күндү көрөөччүлэр саха телевидениетыгар дьиэҕитигэр олорор биэриим. Бүгүҥҥү таһаарыыны мин Софья Номова иилээн ыытабын. Таатта улууһун Орто Амма нэһилиэгин олохтооҕо Акулина Корякина дьиэтин таһыгар роза сибэкки араас көрүҥүн олордор эбит. Хаһаайка бу күннэргэ өссө хайыы-үйэ бастакы оҕурсууларын ыаҕайанан хомуйда. Ол туһунан сюжет көрүөххэйиҥ. Биһиги икки теплицэлээхпит, онтон бу биирэ теплай, ону муус устар сүүрбэтиттэн иин оттон саҕалы оттон саҕалыыбыт. Сылыйда даҕаны бу сиппит рассадаларбын олордоммун, ыам ыйын ортотугар уже сиэбитинэн барабыт уонна ордугун бу ким көрдөөччүгэ атылыыбыт. Бүгүҥҥү урожайбын хомуйабын. Оҕуруоппут аһа сибэккилэрбит төһө ситэллэрэ, үүнэллэрэ күн-дьыл туругуттан улахан тутулуктаах. Бу өрөбүллэргэ дьэ хайдах күн-дьыл турар эбитий? Ол туһунан туску билгэтин истиэхэйиҥ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, Үрүҥ Айыы Тойон ыйыгар үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун! Саар Көстөкүүн анды киирэр таҥаратын бэлиэтээтибит. Самаан сайыммыт кэлэн от-мас көҕөрөн, билигин балык ыама, сайылыкка, даачаҕа көһүү малааһына сайыммыт саамай кэрэ кэмнэрэ үүннүлэр. Эһигини кытта тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга билигин дьэ бу халлааммыт көнөн сылыйан эрэр, сайыҥҥылыы буолан эрэр. Ол курдук холобура бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 80 градус, күнүскү өттүгэр 18-21 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ эмиэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9, онтон күнүскү өттүгэр 20 19 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ балайда ыһылыйда. Ол курдук холобура билигин түүнүн субботаҕа өрөбүлгэ түүнүн 11-13 градус, онтон күнүһүн 24-23 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүнүн 11-13, күнүһүн 23-24 градуска тиийэ сылыйар. Онтон соҕуруулуу архаран улуустарбытыгар эмиэ халлааммыт үчүгэйдик турар. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр 11-12 градус, субботаҕа өрөбүлгэ, онтон күнүскү өттүгэр 26-27 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэрдиги түүҥҥү өттүгэр 10-11, онтон күнүскүтүн 21-22 градус буолар. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөммүт эмиэ балайда сылыйда диэн этиэххэ сөп. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр суббота өрөбүлгэ 9-7 градус буолар, онтон күнүһүн 18-17 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдээх уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 7, онтон күнүһүн 17-18 градус буолар. Аны Дьааҥы өрүс улуустарбыт дьэ бу киин улуустары кытта Араа-бараа хаалсыбат гына барсан иһэр. Ол курдук холобура билигин түүҥҥү өттүгэр субуотаҕа үргэ 91 градус, күнүскү өттүгэр 21-23 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ түүҥҥү өттүгэр 83 градус, күнүскү өттүгэр 19-22 градус буолар. Аны Халыма Индигир улуустара эмиэ халлаан көннөрөн үчүгэйдик тураллар. Ол курдук холобура билигин субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус, күнүһүн буолла 19-22 градус, Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ сэрэдэ чэппиэр диэки өссө даҕаны эмиэ сылыйар. Түүҥҥү өттүгэр 82 градус, күнүскү өттүгэр 20, 23 градуска тиийэ сылыйар. Дьонтон бу Арка Арктикабыт улуустара эмиэ дьэ тымныйар диир этибит билигин дьэ лаппа ылыйда. Ол курдук холобура бу субуота күн түүҥҥэ 9, күнүскэ 17 градуска тиийэ алыйар. Бу хаан да тиксиигэ маннык буолбат этэ, биирдэ эмэ буолааччы. Ол гынан баран дьэ бу бэньиэнньик оптуорунньук төттөрүтүн эмиэ тымныйар. Маны түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 4-5 эрэ градус буолар. Онтон чэппиэрдик эмиэ көннөрөр, маны түүҥҥэ өттүгэр 10 уонна 17 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Самаан сайыҥҥа күөххэ үктэммиппитинэн эҕэрдэ буоллун. Иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолуҥ, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Биир идэлээхпит Елизавета Прокопьева сайыҥҥы куйаас күннэргэ дьиэтигэр олорон олус минньигэс, табыгастаах аһы астаан көрдөрүө. Кини рецебин ким баҕар туһаныан сөп. Күндү көрөөччүлэр дорооболору! Самаан сайыммыт тиийэн кэллэ таһырдьа ыйдар сылыйан иһэр, онон мин эйиэхэ сэлиипирбитигэр көмөлөһүө диэммин, олус боростуойдук оҥоһуллар икки мороженое рецебин бэлэмнээтим. Миигиниин бииргэ оҥоруохха. Бастакы мороженобытыгар биһиэхэ наада буолуоҕа биир устуука куурусса сымыыта, икки столовой ложка саахар, биир стакан үүт уонна амтан биэрэрин курдук ванилин. Бастаан миискэҕэ саахары, сымыыты уонна ванилины взбивайдыахха наада. Ингредиеннарбын барытын куттум, өссө төгүл санатабын манна биир устука куурусса сымыыта, икки остолобуой ложка саахар уонна кыракый щепотка ванилин. Маны барытын мин миксеринэн эрийтэрэн ылыам. Эрийтэрдим, билигин манна үүт эбиэхтээхпин. Биир стакан үүт. Тарҕатан биэрэбит, буккунабыт. Онтон кып-кыра уокка плитаҕа уурабыт уонна оргуйарын кэтэһэбит. Оргуйбутун кэнниттэн тута ылыахпытын наада, өр оргуппаппыт. Састааппыт плитаҕа турарын тухары оргуйуор диэри маннык венчигынан буккуйа туруохпутун наада. Хомуоча киин оччоҕуна үөскүө суоҕа. Смеспит бэлэм буолла. Бу оннук курдук кыратык хойуу соҕус буолуохтаах. Улаа төһө буолбут. Аны буллаҕына ахтыыбыт уонна үчүгэйдик хойутуохпутун наада. Ол бириэмэҕэ мин иккис мороженайбытын оҥоруоҕум. Иккис мороженайбыт бастакытааҕар быдан чэпчэки, оргутар игин наадата суох. Биһиэхэ наада буолуоҕа биэһинчэ миллиграмм үүт, ванилин уонна икки штука банан. Бананы мин буллаҕына төгүрүктүү быһан бараммын тоҥорбутум. Блендер иһитигэр ингредиеннэрбин барытын куттум. Үүт, икки штука банан уонна бу щепотка ванилин, щепотка. Маны билигин барытын блендеринэн эриттэрэн ылабын. Смеспит бэлэм буолла. Наһаа үчүгэй хойуу баҕайы буолар эбит. Маны билигин барытын формабытыгар кутабыт. Мороженайбыт бэлэм буолла. Маны билигин морозилкаҕа ууран баран балтараа ыйын чааһынан сиэххэ сөп буолар. Кыракый лайфхак бу маннык формалартан мороженое ылар олус ыарахан буолааччы. Ол оннук буолбат туһугар кран анныгар сылаас ууга кыратык тута түһүн, Оччоҕуна олус чэпчэкитик кэлиэҕэ. Бастакы мороженайбыт сойдо. Маны билигин иһиккэ көһөрөбүт. Бу бачча буолла. Наһаа элбэҕи оһуо, оттон бэйэҕит көрөҥҥүт холобура ингредиенин 2-3 төгүл даҕаны элбэтиэххитин иһэ, оччоҕуна мороженайга быдан элбэх буолар. Маны булааны биһиги 4 чаас курдук морозилкаҕа угабыт. Уонна ол 4 чаас устата иккитэ-үстэ буккуйуохпутун наада хайаан даҕаны. Бүттэ, оччоҕуна мороженайбыт бэлэм буолар. Күндү көрөөччүлэр, көрбүккүт курдук, бэйэҕит даҕаны дьиэҕэ маннык мороженай оҥорон чугас дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн сөп. Онон бу маннык минньигэс мороженайдары оҥороҥҥут астыныаххыт уонна дууһалыын сөрүүкүөххүт диэммин олус эрэнэбин. Онон минньигэстик аһаан, покаларын! Куйаас күннэргэ аһары тымныыны сиэмэҥ, онтон өскөтүн эһиги күөмэйгит аһыйар эбэтэр ыалдьар буоллаҕына, балык үөһүн туһаныаххытын сөп. Маны хайдах сөпкө туттуохха сөбүн туһунан биир идэлээҕим Борислав Степанов кэпсиэ. Дьэр үтүө күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, ол курдук былаан эһинни кытары бай биэрии ыытааччыта Борислав Степанов эбиэккэ таҕыста. Бүгүҥҥү кэпсэтэр темабытын эрдэтиэхпин баҕарабын. Бүгүн буллаҕына мин бэйэм курдук проблемалаах дьоннорго туһалааҕы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бэйэм ангиналаахпын. Ангиналаах дьоннор билэллэр хайдах курдук куһаҕан буолар инти кыратык атаххын тымныттаххына эбэтэр кыратык бэйэн тымныйдаххына сразу мантыкан иһэн таххар онно сразу хаҥараргар аһыыргар бартыгар бүтүннүү проблема буолааччы улахан. Онно ула манна норуот медицинатынан биир шөба тэрил баар эбит хэп. Бастаран туран биһиги балык ылыахтаахпыт, ото балыкпыт хобо, ол хоботтон үөһүн ылаллар эбит хэп. Бу дьэрэп хаһан эрэ балыгы үөстээппит. Ону бартын морозильникка тоҥордон турарбыт. Онтука бу уонна кутуповтар. Бу хаһан даҕаны бэйэм боруобалаан көрөлүкпүн бу уонна тугу атаакан диэн ылаабытым. Олох ыраатта. Дьыл уларыйар кэмигэр наар эбээт дьон сезоҥҥа китэйинэн дьанылабын. Аны билин бэрэбиккэлээн көрөхпүт да хайдах буолар процедурабытын хаалыаххайын бу ложкам баар. Ол үөспүтүн ыллыбыт. Оннолон ыстакааммыт ырламмын тук кутан биэбит. Аны күнүн күскэ буккуйабыт. Дьэ бу уубут пурцелин курдук буолла эбдэрэ саахай өҥ бар курдук баһайыахча курдук гынар үөспүт тэстибэтэ. Сүөбэ апараҕас өн таххар эбит. Оди. Хобуну хабарга ыарахан буолааччы бу үөһүн хабарга өссө ыарахан эбит. Манна курдук саахай буолла. Уонна да ыламмыт боростой порцелиннан хайханар курдук ыламмыт хайханар курдук. Амтанын мин билбэппин хайда буоларын бэйэм тох-тох буолла это буолла. Дьанаһаары албан нүктэрэ. Туох диэххэ эбитэ буолла. Киһи өйдөмө памтанаахабыт хайдах эрэ балык тамтана кэлэн ылар оннутугар кэмпиэк курдук амтаннаах. Дьиэ амтаннаахат. Та бу бэйэм көмөйүм хасыардаттан эдьин турда. Билин хасыарда. Мына бу күн устата хайахана-хайаханабын киһэ результаппын этиэм хайдах буолар. Дьэ ол курдук бу туохпут хайханар устукуот баччаки буолла. Күнү быһа турдаҕына маннык саахха өҥө маҥан буолан хаалар эбит. Ону ула билин бүтэриэхтээхпин. Алтан сахадыр сүгүүр бу курдук бу туохпутун бүтэрдибит. Хайханар устукуотун бүтэрдибит. Сата мин көмөйүм ыалдьар да диэппитим курдук онно маарын хассардаттан улахан уларыйыыттан иһин чуть-чуть баар курдук олох күстээх уларыйыы баар диэбэппин эрээр иһиммит туора туһалыах туһалыах эп диһанаатын эп Тойтергин харазы ытырдахпына мантан харазы иһэн таххааччы уонна истабыр күнү буһа буһа сэрдэскөтүн эдьуппа киһэ уже манан бүтүннүү тэриҥэ буолааччы бүгүн була оннук буолбата Туох техпа күндү барыстар өскөтүн эһиги бу били аптечкаҕа эбэтэр бырааска барар доступкут суох буллаҕына хатаан барбат буллаххына бу уонна үчүгэй баайы балык үөһүн ылаҥҥыт хайханы хатын Доруобуйатын харыстаан, ол курдук баһыы ылар истибиккитин Чурапчы улууһун олохтооҕо, көҥүл тустууга Россия спордун маастара Константин Капрунов күн аайы спордунан дьарыктанарын тохтоппот. Кини үөлээннээхтэригэр үтүө холобур буолуон сөп. Спордунан дьарыктанар, олоххо көхтөөх сыаллаах киһи хайа даҕаны ыарыыга бэриммэт. Дьокуускай куорат 16 нүөмэрдээх оскуолатын учуутала Юрий Алексеев норуот уоһуттан түһэрбэккэ ыллыыр ырыатыгар олус үчүгэйдик үҥкүүлээн көрдөрүө. Сүүнэн от лампалар мичилийэ үөрэллэр Балыктаҕы быччатын угуйар курдуктар Тулабыт эргиччи тоҕо балыс кэрэтий Балыктаах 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 кэтэ Көрдөхнөр да ыччаттар Сабыстыылар кэккэлэр Бары дьону көҕүлээн Ыллылар тойоннор Тулабыт эргиччи Тоҕо балыс кэрэтий Балыктаах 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 кэтэ Үс ыйын алта күнэ Россия историятыгар кыһыл көмүс даатанан суруллар. Бу күн 1799 сыллаахха улуу поэт Александр Сергеевич Пушкин күн сирин көрбүтэ. Кини хоһооннорун хайа баҕар көлүөнэ дьоно сөбүлээн ааҕаллар, оннооҕор киниэхэ ананан олус элбэх хоһоон суруллар. Пушкин, вот твоя обитель, Вот леса, пустынные их судьбе. Это я, тайги далекий житель, Это я, Эллей, пришел к тебе. Шелестит зеленая дубрава, Проходи, Эллей, и гостем будь. Пушкин, Пушкин, солнечная слава, Пушкин, Пушкин, величавый путь. Пушкин, Пушкин, нам тобой гордиться. Ты земная наша красота, потому пришел я поклониться в эти незабвенные места. Я памятник воздвиг себе нерукотворный, К нему не зарастет народная тропа. Вознесся он выше главой непокорной Александрийского столпа. Нет, ведь я не умру, душа в заветной лире, Мой прах переживет и тление убежит, И славен буду я, доколь в подлунном мире Жив будет хоть один Пит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, И назовет меня всяк сущий в ней язык. Гордый внук славян и фин, И ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, Что чувства добрые я лирой пробуждал, Что мой жестокий век восславил я свободу И милость падшим призывал.